aku juga bandel gitu. Jadi aku tuh kayak ada rasa aku nggak terima lo kena GERD lagi. Aku tuh sehat. Assalamualaikum Besti. Hai pejuang GERD, aku juga pejuang GERD loh. Jadi ini adalah video kedua aku di akun YouTube aku yang baru ini. Kemarin akunya kan mau cerita atau mau share tentang apa itu GERD, MCT atau psikosomatis. Tapi rasa-rasanya kurang nyambung gitu. Jadi aku maunya bercerita dulu nih gimana sampai gejala apa yang aku rasain sampai aku bisa terkena GERD kedua kalinya. Nah, aku udah cerita tuh sebelumnya kalau misalkan aku itu pas latsar banyak tugas, terus aku nggak bisa kalau misalkan lagi banyak tugas aku makan, aku ngemil karena pasti otak aku tuh buyar gitu. Sekalinya makan itu aku malam, jam 10 malam, jam 11 malam gitu. Sedangkan kita itu makan itu maksimal adalah jam 7 malam karena kita membutuhkan 3 jam sebelum tidur, jadi harus kosong untuk perut. Sedangkan aku kan enggak, jam 10 makan, tidur langsung. Pokoknya jelek banget lah pola makannya. Nah, memang saat itu udah terasa nggak enak tiap malam. Tapi aku doping sama Proma, Lansoprazol atau Omeprazol, enak kan langsung. Besoknya juga langsung enak, besoknya langsung enakan gitu. Aktivitas lagi, makan lagi biasa. Terus aku itu dari latsar ya pokoknya habis latsar itu mulut itu memang agak terasa asam. Jadi inginnya itu makannya yang seger-seger, yang pedes-pedes gitu. Ya aku maunya makannya bakso, mie ayam, mie instan kayak gitu lagi, kayak dulu lagi, nggak kapok. Tapi aku di situ masih positif aja, aku nggak mungkin kayak dulu lagi makan basreng. Aku hobi banget tuh basreng pedas, kebetulan aku juga jualan waktu itu. Di November 2021 aku batuk gitu, aku pikir batuk biasa. Terus ini pengen sendawa tapi nggak bisa. Ini apa tuh tanda-tanda asam lambung naik juga kayak gini nih, pengen sendawa tapi nggak bisa gitu, jadi nggak enak. Nah udah gitu kan aku batuk, tapi batuknya nggak sembuh-sembuh gitu. Kok makin hari ada aja batuknya gitu, makin batuk gitu. Tiap makan malah ya seringnya batuk. Tapi aku masih nggak nyadar kalau itu tuh alarm dari perut aku gitu, alarm dari lambung aku. Terus aku masih makan kayak gitu, makan gorengan jagung, aku suka begitu, sambal lah enak, pokoknya lah mantap gitu. Terus aku tuh coba minum obat batuk, Effexol, tapi habis 1 botol batuk aku makin parah. Sebelumnya juga aku ngemut kencur karena sebelumnya tuh waktu aku sehat pas udah sembuh dari GERD yang pertama, kalau batuk aku minum kencur sehari enakan langsung. Ini enggak. Terus suami aku buatin air lemon ditambah jahe, tetep. Kenapa aku bicaranya kayak gitu kan? Terakhir sebelum ambruk itu aku makan ayam bakar di pinggir jalan tuh ya, di Ciwidey itu enak banget, mitra Sunda. Jadi sekalian promosi deh, itu enak banget di situ. Tapi udahnya aku batuk. Nah besoknya masih belum nih, tapi masih batuk-batuk terus. Besoknya sorenya itu aku makan gitu, ngajak ayah aku makan, pokoknya keluarga. Aku pesen pancake, es krim, sama ayam apa ya, matah-matah gitu, berarti pedes kan. Malamnya batuk parah nggak berhenti sampai kayak gitu. Kayak gitu. Dari situ udah aku mikir, wah ini nggak beres nih, dari lambung ini, kayak gitu. Nah ternyata aku tanya-tanya kan, aku baca-baca, selain GERD ada juga yang dinamakan LPR. LPR itu termasuk reflux, tapi dia itu lewat saluran pernapasan kalau nggak salah, dan sering disebut silent reflux. Jadi tiba-tiba batuk-batuk kayak gitu. Aku baca-baca, nemuin blog juga tentang LPR, tapi belum banyak. Tapi intinya aku tahu ini dari pencernaan aku gitu kan. Aku hubungin lagi tuh ke
ketua geng aku, ketua geng komunitas dari Positive Mindset dari dulu. Pokoknya dulu aku sering sharing di situ gitu sama si Mbak Lis ini. Aku tanya-tanya, tapi aku makan apapun salah. Lagian aku juga bandel gitu. Jadi aku tuh kayak ada rasa aku nggak terima lo kena GERD lagi. Aku tuh sehat. Jadi nih, suami aku masak nasi goreng. Aku bikin nasi goreng buat suami aku makan. Batuk. Ngegoreng ayam. Makan lagi. Batuk lagi gitu. Makin parah gitu kan batuknya tuh. Sampai akhirnya aku konsumsi madu lambung. Entah berapa macam merek madu lambung yang aku beli, dari harganya yang murah sampai yang tinggi gitu kisarannya, tetap kayak gitu. Aku cobain kanji lagi karena dulu aku sempet konsumsi kanji juga ya, enakannya sembuhnya pas di GERD yang pertama itu. Nanti pokoknya aku cerita deh penyembuhannya. Terus apapun yang aku makan, obat kimia juga aku tetap salah gitu, tetap batuk, bingung. Makan, oke, aku atur jadwal, jaga pola makan, tetap kayak gitu. Masya Allah, aku kenapa gitu kan ya. Nah, lama-lama aku jadi mikir aneh-aneh kan. Emang rata-rata kayak gitu kan, kalau yang GERD mikirnya apa ini penyakit firman. Tapi aku nggak gubris. Sampai apapun aku salah. Makan bayam juga aku salah, padahal kan itu aman gitu. Aku makan wortel aja dikukus tetap salah, tetap kumat. Aku nggak ngerti. Terus ada nih orang tua murid. Jadi dulunya juga pas aku waktu GERD yang pertama itu, aku selalu dipijit sama dia gitu tiap 2 minggu sekali. Jadi kayak ada terapi tenaga dalamnya gitu. Aku enakan waktu itu. Jadi dibantu lah gitu, namanya ikhtiar. Nah, bukan dipijit perutnya ya. Nah, terus pas yang sekarang itu aku waktu itu minta sekitar Januari, cuma dianya udah bilang sekarang udah nggak pernah mijit gitu. Tapi lama-lama dia ngelihat aku itu sekitar sebulanan yang lalu lebih kali ya. Dia tuh ngeliat aku kok kasihan, katanya gitu. Bu, sini aku pijit, katanya gitu. Katanya udah nggak bilang kayak gitu. Ya cuma orang-orang tertentu aja katanya membutuhkan. Nah, akhirnya dia kesini dipijit. Ternyata ada yang sirik, dia bilang kayak gitu. Ya nggak tahu ya, Allahu alam gitu. Kan semua penyakit juga datangnya dari Allah. Tapi memang aku tuh sampai takut makan karena yang aman dari lambung juga salah aku makan. Terus kayak bubur talbina, maksudnya bubur pati Garut yang obat kayak gitu, aku tetap salah, aku tetap kumat. Sampai aku takut makan, anjlok. Itu kan asalnya aku 48 kilo, jatuh ke 45, 43, 42. Pas aku nggak mau makan banget, anjlok ke 38, makanya ini aku masih krempeng. Ini aku sekitar 39-40. Nah, setelah dipijit itu, alhamdulillah aku makan enakan. Maksudnya makan wortel aku bisa, makan nasi lagi aku bisa gitu, nggak kumat, nggak batuk-batuk. Itu yang kalau yang sekarang itu yang paling bikin nggak enak itu batuk, sesek, meler kayak gitu, mampet. Itu yang bikin nggak enak. Terus obat juga ya, minuman juga jadi ngefek. Kalau sekarang jadi ngefek. Sebelumnya makan pisang kepok aja salah, sekarang nggak, alhamdulillah bisa masuk. Malah aku tiap hari gitu. Terus aku konsumsi kanji juga nggak batuk-batuk, asalnya batuk-batuk. Konsumsi jahe juga aku biasa aja, sama pandan tuh yang ramuan JSR. Terus ini juga ngefek, asalnya nggak ngefek malah batuk-batuk. Alhamdulillah gitu maksudnya. Jadi sekarang aku tinggal ikhtiar untuk pengobatan. Nah, sekarang itu aku lagi berjuang juga sama kayak kalian dengan menjaga pola makan, pola hidup, pola pikir itu. Jadi selalu berpikir positif, mengelola amarah gitu. Soalnya ya malu mama anak 2 biasanya suka emosi gitu kan. Aku lagi kelola lagi, minta maaf sama anak, minta maaf juga sama suami gitu. Sekarang aku alhamdulillah udah enakan, udah jarang batuk. Cuma berhubung
bulan ini sama bulan kemarin, malah masih sampai sekarang, udara itu dingin ya, udara dingin, suhu dingin, angin dingin gitu. Apalagi aku tempat ngajarnya itu di kaki gunung gitu. Jadi aku masih, si kondisi tubuhnya itu masih sering kumat, batuk lagi gitu tiap malam, lendirnya itu kayak jelly gitu, berlendirnya itu kayak jelly. Kalau udah batuk itu nggak berhenti, susah untuk berhentinya batuknya, terus kayak susah ambil napas tuh, kayak gitu rasanya tuh ya. Nanti juga aku mau share jadwal harian aku, makan apa aja gitu ya. Terus pokoknya sekarang lagi ikhtiar aja, cuma aku lagi nggak kuat kondisi dingin, makanya aku kalau ke sekolah baju sampai 3 lapis, terus celana sampai 3 lapis, itu asli loh. Kerudung yang nggak 3 lapis, kerudung biasa aja cuma pakai ciput dalamnya gitu. Pokoknya udara dingin juga bisa membuat asam lambung naik. Tapi aku udah tanya-tanya nih. Jadi kalau misalkan pencernaan kita udah jaga makan, terus kita kumat karena dingin, itu si proses penyembuhannya nggak akan menurun kok, nggak akan ngulang lagi dari nol. Cuma itu karena kondisi tubuh kita yang emang lambungnya sensitif ya, jadi kayak gitu efeknya, sensasinya gitulah. Nah mungkin segitu dulu aja nih cerita untuk GERD-nya, kenapa aku bisa kena GERD lagi yang kedua kali, gejala apa aja yang dirasakan gitu kan. Mungkin aku ada sedikit untuk pengantar untuk nanti video nanti. Jadi kalau GERD itu adalah naiknya asam lambung ke kerongkongan. Itu diakibatkan dari otot les atau katupnya itu melemah. Jadi melemah loh, jadi gampang banget keluar masuknya itu si asam lambung. Terus kalau misalkan LPR itu ditandainya dengan batuk. Jadi dia naik ke tenggorokan, naik ke saluran pernapasan untuk si asam lambungnya. Lalu yang selanjutnya itu untuk NCT. NCT adalah rasa kecemasan, respon tubuh, rasa khawatir terhadap sebuah ketakutan gitu, ketakutan atau rasa stres. Nah kalau psikosomatis sendiri adalah gejala fisik yang ditimbulkan dari NCT tersebut, dari rasa cemas tersebut. Oke, terima kasih ya untuk udah menonton. Terima kasih udah nonton. Terus aku ingatkan, jangan coba searching yang bukan-bukan seperti penyakit jantung, nanti kita malah tambah cemas, akan menimbulkan panik attack tuh. Terus udah gitu bisa menimbulkan psikosomatis. Udah stop untuk mencari-cari hal yang menakutkan gitu. Dan pesan dari saya, tetap jaga pola makan, pola pikir, dan pola hidup. Terima kasih, thank you for watching. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Besta Besti.